soplos son una modificación del murmullo. O sea, viene, se forma el murmullo y encuentra unas modificaciones que pueden estar en el parénquima pulmonar o que pueden estar en la pleura. Y eso va a traer como consecuencia la presencia de un soplo. O sea, el soplo es la modificación del murmullo. Cuando estén con sus historias clínicas, ustedes colocan el estetoscopio, por ejemplo, en la parte posterior de la derecha, encuentran un soplo, ya no colocan murmullo pues ahí, sino soplo porque es una modificación del murmullo. Más abajo encontrarán seguro el murmullo vesicular, pero en el sitio donde está el soplo no pueden poner murmullo, porque es la modificación. Bien, entonces estos son los soplos que con más frecuencia encontramos ya, en la práctica médica. El soplo tubario es el soplo más frecuente, seguro que lo van a encontrar con sus pacientes. Este soplo tubario lo comparan así como un aero, pero es en los dos tiempos. En los dos tiempos lo van a escuchar como les estoy diciendo. Exacto. Entonces, dos tiempos, inspiratorio y expiratorio. Dicen que es intenso y resonante, hay que escucharlo. Elevado, agudo, timbre agudo, todas esas cosas. Pero hay que escucharlo nosotros, ¿no? Para poder ver cómo es eso. Y después hay una característica especial del soplo tubario, que es irradia. Ningún soplo es irradia. No, se irradia por distintos sitios. Nosotros hemos tenido la oportunidad de encontrar en nuestro hospital soplos contralaterales. O sea, por ejemplo, la neumonía estaba acá, soplo contralateral. Por acá, contralateral. Eso es excepcional. No sé si estará en los libros de semiología, pero nosotros hemos encontrado ese libro. ¿Ya? O sea, contralaterales. Pero la característica especial del soplo tubario es que se irradia. No está localizado. Para que se encuentre el soplo tubario es esencial que haya una condensación. Esencial que haya una condensación. No hay soplo tubario sin condensación. Pero unos chicos les preguntan en el examen y bueno, se olvidan de la condensación cuando hablan de soplo tubario. Y la condensación tiene que tener características, le voy a poner acá. Mal dibujando. Ya les dije, lo primero que tiene que haber es una condensación. Ahora, la condensación siempre tiene que ser superficial, porque ahí llegan los bronquios pequeñitos. Y la condensación tiene que ser amplia. Y a esa condensación tiene que llegar un bronquio de 3 milímetros de diámetro. Eso es lo que dicen los libros de semiología. Bien. Y otro requisito importante es que la vía aérea sea permeable. Si no hay vía aérea permeable no se forma el murmullo. Y si no se forma el murmullo no se va a formar soplo. ¿Quiénes lo hacen? Todos los que hacen condensación. Entonces a la cabeza están todas las neumonías. Y a la cabeza está la neumonía neumocócica, que es la más frecuente. O sea, la adquirida en la comunidad es producida por neumococo. 90-95% de neumonías adquiridas en la comunidad son por neumococo. Y después están las otras neumonías. También la tuberculosis puede dar una especie de neumonía, una condensación y puede dar soplos, también pueden encontrar en los pacientes tuberculosos. Entonces es esencial, no se olviden, de que haya condensación. ¿Bien? Luego el soplo cavital, ya más difícil de encontrar porque se necesitan más requisitos. Esto lo comparan con un ojo. Ustedes han escuchado ¿han escuchado una concha de mar grande? A ver, ¿cómo se apellida el de lentes? Salinas, ¿qué no? De lentes. ¿Ah? ¿Ah? ¿Qué? Salinas. Salinas, pues, no, Salinas. Me acuerdo de usted porque siempre ha sonreído en fisiología. Pero está bien, es bueno conservar. Porque cuando mandan por el WhatsApp, no dicen, ponen una carita ahí sonriendo. Así amanezca, dicen. Que cuando uno va así con los pacientes, sonriendo, es fabuloso para los pacientes, uno les da, conserve su buen humor. Ya lo conozco, no se preocupe. Entonces,
el soplo cavitario es un soplo en O. El soplo en O se escucha, ya les dije, como una concha de mar. Lo colocan acá, claro, el aire penetra en la concha y suena, ¿no? Pero es igualito. Acá también hay una cavidad donde entra el aire y produce una resonancia. Entonces va a tener estas características, dos tiempos. El soplo cavitario es dos tiempos, pero a predominio expiratorio. Lo van a escuchar. Después, otro de los datos, perdón, anatomía inspiratorio les he dicho, ¿no? Inspiratorio. Es bajo, grave o que da, es como la concha de mar, ¿no es cierto? Exactamente. ¿Qué requisitos hay para que haya un soplo cavitario? Vamos a colocarlo por acá. Esta es una cavidad. Para que haya soplo cavitario tiene que haber cavidad. Esta cavidad debe ser 4 a 6 centímetros de diámetro. 4 a 6 centímetros. Adentro de la cavidad no debe haber nada. Sus bordes tienen que ser lisos. Tiene que haber un bronquio chiquitito que llegue de 3 milímetros de diámetro. Tiene que haber una vía permeable, porque si no entra y sale el aire no se forma el soplo. Entonces, muchísimos requisitos. Ya les dije tejido pericavitario, ¿no es cierto? Entonces, solo así se puede formar un soplo cavitario. ¿Dónde escuchamos más soplo cavitario nosotros en la práctica? En los pacientes con tuberculosis, en los pacientes que tienen una cavidad. Los tuberculosos son los que más vemos nosotros. Pero hay pacientes tuberculosos que pueden no tener las cavidades, pero no el tejido pericavitario, ni los requisitos, ¿no? Entonces, no vas a encontrar soplos ahí. Después, una característica muy especial que estamos olvidando del soplo cavitario es que está súper localizado. Usted no lo va a encontrar irradiado en un solo lugar. Se coloca en ese soplo que dice soplo cavitario. Entonces, en primer lugar, TB. Después pueden ser quistes ciatídicos que se evacúan los quistes ciatídicos, la vómica que se llama, y luego se quedaba la cavidad ahí, de repente se inflama la cavidad alrededor con un tejido pericavitario y se producen todos los requisitos para que haya soplo cavitario. Entonces puede haber, esto no es frecuente, y después en ciertas bronquiectasias, si ustedes leen sus libros de semiología, en las bronquiectasias, saben que las bronquiectasias son tubulares y saculares. Vamos a colocarlas acá así. Hay unas que son así. Y bronquiectasia van a ver cualquier cantidad, pues pacientes que tienen TB han sido tratados como secuela bronquiectasia, vienen por hemoptisis generalmente, o broncorrea. Entonces, estos pacientes así acumulan secreciones y después esto trasuda y forma como si fuera un tejido pericavitario de una cavidad como un tejido pericavitario. Podría haber soplos, lo dicen los libros, yo no lo he escuchado, les estoy contando, no lo he escuchado, ¿ya? Pero puede suceder, de repente lo encuentran, puede ser. Entonces, soplo cavitario. Bien, después el soplo pleural es más difícil de encontrar todavía. El soplo pleural es un soplo en éter, bien suavecito es, bien suavecito y está localizado, es expiratorio, no se olviden, es expiratorio. Y es todo lo que dice acá, ¿no? Dulce, apagado, agudo, de baja tonalidad. Para que exista soplo pleural necesita que haya derrame. Suponemos que la vía es permeable, suponemos que acá hay un bronquio de 3 milímetros que llega a esta zona y acá está el derrame. Los soplos pleurales se producen con derrames moderados. En los derrames severos no hay soplo pleural, en los derrames leves tampoco hay soplo pleural. Y es indispensable que haya cierto grado de compromiso para intimar al lado de este derrame. ¿Para qué?
para que el aire que viene acá llega por los bronquios, se modifica acá en esto que es como si fuera una condensación, que puede ser por compromiso mismo de la patología que condiciona el derrame o porque el derrame está comprimiendo el parénquima en esa zona. Entonces se modifica acá y después en el derrame y ustedes lo van a encontrar como soplo pleural. Entonces soplo pleural es expiratorio, tampoco se irradia. Es una característica del soplo pleural. ¿En quiénes se encuentra? En los derrames inflamatorios. Miren la aplicación clínica que tiene la semiología. Ya, ustedes se llaman chupivircas, son médicos generales. Son dueños de la posta y nadie no va a estar ningún profesor ni nadie por el resto. Correcto, viene el paciente, tiene dolor torácico, etcétera, etcétera. Ustedes le examinan. Y ustedes van a encontrar un soplo pleural porque ya se han entrenado tremendamente acá en los hospitales. Entonces, un soplo pleural. Entonces, el soplo pleural, ¿de quién le sirve ahí? ¿Para qué sirve eso? Me dice de que ese paciente tiene un derrame pleural exudativo. Los derrames pleurales transudativos no producen soplo pleural. Ya, esta es una regla, no se olviden. Entonces yo me agarro de eso, no tengo placas, no tengo nada, ¿no? Y empiezo a pensar, ¿cuáles son las causas más frecuentes de exudativos? Primero, la neoplasia después, y después las virales. Esos son los exudativos más frecuentes. De tal manera que por ahí empiezo a investigar en ese paciente, ¿no? Porque de repente no tengo ni siquiera la posibilidad de pulsarlo para hacer el test de la, ¿no? Entonces tiene importancia semiológica encontrar un soplo pleural por un lugar lejano, que no sean los hospitales, porque aquí se tiene su plaquetora y lo pulsan y hace el diagnóstico. Sí tiene importancia. O sea, tiene aplicación. Bien, el otro soplo es el soplo anfórico. El soplo anfórico es un soplo en A. Es un soplo que se ausculta en los dos tiempos. Ahí dice intenso, resonante, grave. ¿Cómo pueden comparar? La mejor forma de comparar, yo estoy seguro que los hombres de acá sobre todo lo han comparado muchísimas veces. Soplar una botella vacía, ¿no? Las soplas no tienen un sonido metálico. El sonido metálico de la botella vacía, ¿no han sentido? ¿Alguna vez no han soplado? Es igualito a un soplo metálico. Ese sonido metálico es la mejor comparación que se puede dar del soplo anfórico, o sea, soplos metálicos, ¿no? Estos soplos metálicos, que también son localizados y que están en los dos tiempos, se presentan generalmente en dos opciones. Cuando hay una cavidad, pero la cavidad es más de 6 centímetros, pero con todos los requisitos para soplo cavitario. Todos los requisitos para soplo cavitario, pero más de 6 centímetros. O cuando el paciente tiene neumotoras. Yo les dije especialmente neumotoras a tensión, recuerda, ayer comentábamos esto, ¿no? Un neumotoras a tensión tiene muchas posibilidades de tener soplo anfórico, pero también los que no están a tensión pueden dar soplo anfórico. Correcto. Nuevamente diciéndoles también las cosas que son súper raras, ¿no? Y que dice el libro de semiologías que tienen ustedes. Las bronquiectasias también pueden dar soplo anfórico. Por lo mismo que les dije de soplo cavitario. Con la diferencia pues, de que esta cavidad tiene que ser más grande. Está escrito en su libro de semiología, en su libro de texto. Yo pensaba que no había, pero con un grupo de ustedes, hace algunos semestres, en un paciente con bronquiectasia hemos encontrado un soplo, anfórico. Bueno, yo una vez en mi vida he escuchado ese soplo anfórico en el grupo de alumnos. No es frecuente, por si acaso. O sea, pues en toda la bronquiectasia, de repente ustedes ponen el estetoscopio para buscar soplo anfórico, pero no es frecuente encontrar. ¿Ya? Bien, esa es una opción muy rara. Bien, pasamos. Eso es desiguroso. Neumopatías, la cavidad con sus características, y esto es para los fines de comprender cómo se produce el soplo pleural.
que no es tanto comprender acá, ¿no? Porque mejor creo que lo he hecho en la pizarra, ¿no? Entonces en la pizarra les he colocado cómo el derrame comprime, ¿no? Cómo se comunica con el derrame. Bien, vamos a pasar al siguiente. Seguimos. Acá. Bien, entonces el examen, les comenté que el examen los hago despertar. ¿Qué me dice? ¿Cuáles son las partes de la ocultación? ¿Cuál es el orden? ¿Cómo van a colocar sus historias? ¿Qué me dice? ¿Qué se olvidaron? ¿Ah? No. Yo voy a hacer la ocultación. ¿Qué voy a colocar en mi historia? Murmullo vesicular. Alguien dígame, no les escucho. ¿Ah? Auscultación. Porque les acabo de decir. Ya estoy pensando que estoy muy malo comunicando. Murmullo vesicular, soplos, y al final, la auscultación de la voz. Correcto. ¿Ya quedó fijado? ¿Sí? No. Bueno, espero que sí. Entonces vamos a eso. Colocamos el estetoscopio, ya les dije, y vamos a escuchar el murmullo vesicular. Pero acá vamos a escuchar la voz. Como siempre, los que tienen estetoscopio me pueden ayudar colocándose el estetoscopio acá en el pecho. Los que tienen estetoscopio. Los que no, ya deben comprar pues, para ir a su clase de respiración. Acá. A ver, digan 30 por favor. Bueno, como quieran. Ya, pero digan. 33, 99, 91. Hay una discusión entre los médicos. ¿Ya? Pero ustedes lo que van a escuchar es lo siguiente. A ver, digan 33. ¿Quieren acá 33? 33 digan. 33. Y van a ver que el 33 se escucha en forma borrosa. Es borroso. Eso es normal. ¿Están normal ustedes o no? Ya, correcto. Eso es normal. ¿Ya? Eso es normal. Si ustedes, este 33 que están escuchando ahí en su tórax, se encuentra intenso pero borroso siempre. Eso se llama broncofonía. Broncofonía. La broncofonía traduce compromiso parenquimal. Traduce que hay consolidación en el parénquima pulmonar. Muchas veces no está tan consolidado, por ejemplo un paciente que tiene tuberculosis y tiene lesiones por acá puede haber broncofonía. No está tan consolidado, pero sí se puede presentar. En la neumonía puede haber broncofonía, o la condensación, mejor dicho. ¿No es cierto? Broncofonía. Luego, ustedes colocan el estetoscopio acá y dicen 33, escuchan 33, clarito. No, clarito, claro. Eso se llama pectoriloquia. Pectoriloquia. Y si le dicen al paciente, dígale 33, como si estuviera hablando al oído. Le escucha 33, clarito, pero no muy intenso. Eso se llama pectoriloquia áfona. La pectoriloquia se encuentra en todas las condensaciones. Todas las condensaciones. La pectoriloquia. Igualmente la pectoriloquia áfona. Y muchas veces la pectoriloquia áfona puede encontrar en el borde de los derrames, pero esos derrames que son de mediana intensidad. ¿Por qué? Porque presiona el parénquima pulmonar. Entonces, da como si fuera algo que esté consolidado en esa parte. Pectoriloquia áfona, ¿no es cierto? Y por último, la egofonía. La egofonía es como decir, día 33, le dicen al paciente. 33, o como estoy yo ahora con la gripe, ¿no? Escucha, 33, con la nariz tupida. Entonces, eso se llama egofonía. La egofonía se encuentra en el borde del derrame de mediana intensidad. Si yo estoy en chumbivilcas y estoy suponiendo que un paciente tiene derrame, pongo mi estetoscopio y encuentro egofonía, es un derrame. ¿Me hablar? Le encuentro soplo pleural, es sedativo. Solo con la semiología. ¿Ah? Les ayuda muchísimo eso. O sea, la egofonía casi siempre. Los médicos dicen que no hay nada absoluto en medicina, todo es relativo, pero casi siempre la egofonía
se encuentran los pacientes con derrame pleural moderado, no se olviden. Entonces, haciendo una recopilación, les vuelvo a repetir porque ustedes se olvidan, 5 minutos ya se olvidaron. El examen auscultatorio consta de auscultar el murmullo vesicular, auscultar los soplos que son modificación del murmullo vesicular, los ruidos respiratorios y al final la auscultación de la voz. Y con eso acaba su examen semiológico respiratorio. No se olviden cuando hagan historia clínica, cuando sean internos, de hacer todo esto. ¿No han visto las historias de los servicios? Son incompletas. Todos los hospitales son parecidos. Por el punto de frente de crepitanes. ¿Cómo va a ser? No es así el examen. Hoy hay una serie de pasos de la población. Claro, porque tienen la placa de toda, porque tienen la tomografía. Pero en lugares donde esto no ocurre, no siempre va a ser placa de toda y tomografía. La medicina no es a la inversa, no se olviden. Siempre la semiología es importante, hay muchos que muy aplicativa la hacen. Y a veces nos admiran por saber semiología en otros sitios. Por ejemplo, de mi promoción, 100 hay en Estados Unidos, de mi promoción. Y me contaba uno de ellos, era profesor, y estaba con otros profesores de allá que eran norteamericanos. Él le decía, yo te admiro, le decía, porque tú sabes mucha semiología y no sé nada. Yo voy de frente a la placa, a la tomografía, en cambio ustedes van por la semiología, discuten la parte clínica, son más exquisitos. No hay que olvidarse de la semiología. Procuren hacer todos los exámenes semiológicos de acuerdo a la metodología que les estamos haciendo en orden. Sean siempre ordenados, no se olviden. Muy bueno. Bien, ¿alguna pregunta quieren hacer? Acabamos. Ah, y la lista la tiene Trujillo, ¿no?